Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat, berjumpa lagi dengan saya channel Hendri Merpati Endemik. Tentunya tetap mengulas seputar merpati. Dan di kesempatan hari ini sahabat, saya akan memberikan tutorial cara mengatasi merpati yang pilek ya sahabat ya. Mengatasi merpati pilek saya akan memberikan tutorialnya. Dan beberapa waktu yang lalu ada yang bertanya kepada saya sahabat, Mas gimana cara mengobati merpati pilek, dan kali ini saya akan memberikannya tutorialnya sahabat. Jangan di skip sahabat, dan juga kalau sahabat berkenan jangan lupa di subscribe, di like dan komen ya sahabat ya. Simak terus videonya sahabat biar sahabat tahu cara mengobatinya. Siapa tahu kok. Nah, ini sahabat, saya akan sudah ambil merpatinya. Meskipun ini tidak pilek, ini sekedar cara atau tutorial sahabat, biar sahabat-sahabat tahu, khususnya untuk para pemula. Mungkin kalau sudah yang senior sudah paham ya untuk mengatasi merpati pilek. Dan ini saya pakai obat herbal sahabat, bawang merah sama bawang putih. Dan juga saya akan jelaskan sahabat kenapa saya pakai bawang merah dan juga manfaatnya. Manfaat yang pertama ya sahabat ya, ini adalah antibakteri dan virus. Dan yang kedua sahabat, bawang merah ini menghangatkan tubuh. Dan juga yang ketiga, anti parasit ya sahabat ya. Dan juga bawang merah ini sahabat mengandung minyak atsiri dan juga alicin dan juga alin serta vitamin A, B1 dan D ya sahabat ya. Dan mohon maaf sahabat, videonya ini berisik sama suara ayam ya, jadi mungkin agak berisik, mohon maaf ya sahabat ya, karena saya juga memelihara ayam sahabat ya. Nah, merpati pilek itu yang pertama disebabkan oleh cuaca yang kurang membaik ya sahabat ya. Yang pertama cuaca, serta mungkin tertular dari merpati-merpati yang lain. Mungkin ada yang merpati tetangga atau yang pas barengan itu sahabat ya. Di situ bisa menular, dan juga dari bakteri juga bisa menyebabkan pilek ya sahabat ya. Dan juga cara mengobatinya sahabat, yang pertama kita siapkan inilah bawang merah, kita belah jadi dua seperti ini ya sahabat ya. Nah, langkah yang selanjutnya sahabat cukup, nah bawang merah ini kita tempelkan ke hidungnya sahabat ya. Nah, ke hidungnya tempelkan seperti ini. Nah, tempelkan lalu agak diperas biar keluar airnya, biar keluar getahnya ini ya sahabat ya. Sekiranya masuk ke dalam hidungnya sahabat ya. Nah, kita lakukan setiap hari selama merpati itu pilek ya, sampai merpati betul-betul sembuh ya sahabat ya. Nah, kita tempelkan ke merpatinya sahabat ya. Nah, tempelkan, saya tidak tempelkan dekat, takut terkena apa ya, teguran sahabat. Nah, sekedar ini saja. Nah, tempelkan bawang merah ini ke hidungnya merpati sampai keluar getahnya ini atau airnya sampai masuk ke dalam hidungnya sahabat ya. Dan yang kedua, nah, kita pakai bawang putih sahabat ya. Nah, bawang putih ini kita potong-potong sebesar biji jagung sahabat ya. Setelah bawang merah kita berikan bawang putihnya. Nah, bawang putih ini kita potong-potong ya sahabat ya. Nah, potong-potong seperti ini sahabat, lalu kita berikan ke merpatinya. Dan juga bawang putih ini juga sebagai juga bahan untuk menyembuhkan merpati pilek atau batuk saya sahabat, dan juga mengatasi merpati yang atau kurus atau nyilet. Ini juga sangat bagus untuk kesehatan merpati ya sahabat ya. Nah, itu saja mungkin sahabat ya
tutorialnya, dan juga jangan lupa di subscribe, di like dan komen ya sahabat. Semoga bermanfaat video ini untuk para pemula dan juga para penggemar burung merpati dimanapun anda berada. Dan juga obat ini bukan cuma sekedar untuk merpati endemik, merpati pos balap juga sama bisa sahabat ya, bisa diberikan. Nah, terima kasih sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.